วัสดีค่ะพบกับพี่ออมนะคะกับรายการแมงโก้ทูอิทออลค่ะวันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงเรื่อง IELTS ค่ะโดยเรามีแขกรับเชิญคนพิเศษนะคะคุณเฮเตอร์ค่ะทางแมงโก้ของเรานะคะเนื่องจากว่าเราเนี่ยทำเรื่องการเรียนต่อต่างประเทศมาเป็นระยะเวลานานนะคะแล้วเราก็มีลูกค้าหลายคนมากๆที่ค่อนข้างถามถึงว่าแบบเรียน IELTS ที่ไหนดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะดังนั้นคือตอนนี้นะคะของเราเนี่ยมีการเปิดสอน IELTS แล้วนะคะน้องๆคนไหนสนใจอยากเข้ามาเรียนนะคะสามารถมาเรียนกับเราได้ค่ะโดยวันนี้นะคะเราจะพูดทิปเกี่ยวกับ IELTS ค่ะวันนี้เราจะพูดถึง5เรื่องที่คนถามมากที่สุดเกี่ยวกับ IELTS กันค่ะI think it really depends on the individual student. Both of the exams are equal in terms of their level of difficulty, but some students prefer to type, whereas others like to write things by hand. So it really is up to you, whatever feels most comfortable. จากที่คุณเฮเตอร์บอกก็คือว่ามันเหมือนกันความยากมันเท่ากันเพียงแต่ว่าขึ้นอยู่กับว่าใครถนัดด้านไหนมากกว่าคือถ้าเกิดสมมติว่าเราสอบแบบคอมพิวเตอร์เบสเนี่ยเราต้องเหมือนพิมพ์ด้วยแล้วก็การสอบแบบ reading กับ listening อะค่ะต้องใช้คอมพิวเตอร์ด้วยคือถ้าน้องๆไม่ชินนะคะมันก็อาจจะแบบเหมือนผิดพลาดได้อะไรเงี้ยส่วน paper base ก็จะเป็นการเขียนเนาะถ้าเราคิดว่าเราเขียนเร็วกว่าเราพิมพ์ก็แล้วแต่ว่าเราชอบอันไหนค่ะI think you do need to spend more time on task 2. You need more words. It's 250 words for the word count. And so you should spend 40 minutes on the task. I always suggest perhaps doing task 2 first, simply because it is the longest and it is worth the most points. So doing that first and then leaving the remaining time for task 1 is the way that I think might be a better way to do it.แนะนำให้ทำทัสสองก่อนเพราะว่ามันเป็นทัสที่ได้คะแนนเยอะกว่าแต่ว่าเราก็ไม่ควรที่จะสเปนไทม์เยอะมากๆกับมันนะคะก็ควรที่จะแบบแบ่งเวลาให้ดีว่าให้เหลือเวลาทำแบบทัสอื่นด้วย Grammar is of course important and remember there are 4 parts that they're testing you on and grammar is 25%, so sure it is very important. For your grammar in terms of your writing and your speaking, you need a variety of structures. If you're doing speaking practice and you're telling a story, using past simple, past continuous, past perfect together really helps with your band score. You need range. In terms of reading and listening, also equally important. Take a look at the gaps very closely. Consider the parts of speech, and this will also really help you in terms of hearing the right answer or locating the right answer within the text. So grammar is important. It's a part of the exam. ก็คือจริง grammar สำหรับ speaking หรือว่าwriting นะคะก็คือจะประมาณ 25% คือมันก็สำคัญแหละแล้วก็ส่วนตัวที่เป็น listening กับ reading นะคะจริงๆคือถ้าเรารู้ grammar ในการที่เราจะตอบคำถามอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะใช้แบบ tense ที่ถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยเพิ่มเติมนิดนึงคืออย่างที่บอกว่าตัว speaking อะค่ะก็คือว่า grammar เนี่ย 25% เนาะดังนั้นคือจะต้องใช้ variety ของ tense ด้วยเหมือนกันค่ะ You need to just try and answer it as best as you possibly can. Remember, task response is 25% of the mark, so you can still save yourself with your grammar and your vocabulary too. When it comes to speaking, if you're not sure of the question, ask the examiner to repeat. You can do that. If you ask him to repeat the question on 1 or 2 occasions, it shouldn't affect your band score. If you're not 100% sure what he said, but you've got your own idea what you think he might mean, you can always ask the examiner or say to the examiner, do you mean? And then explain to him in your own words what you have understood from the question.So always ask for clarification when it comes to speaking. ถ้าสมมติว่าเราไม่รู้ว่าเขาถามว่าอะไรเราสามารถที่จะถาม examiner ได้ว่าแบบคุณหมายความว่าแบบนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยขอให้เขาช่วย repeat question หรือว่า paraphrase question นั้นได้เหมือนกันค่ะก็คือแบบอย่าแบบว่ามั่วๆแล้วก็ตอบไปเลยอะไรเงี้ยเพราะจริงๆมันสามารถที่จะแบบขอให้เขาเรียกว่าอะไรพูดคำถามอีกรอบหนึ่งได้เพราะไม่งั้นเดี๋ยวเราจะเสียคะแนนไปเลย 25% นะคะ This is something I often tell my students because people generally think that it's near on impossible, right? But there are ways that you can do this, and one of the ways that I like the most is recording your own voice. So if you take a variety of speaking practices and you record yourself and you listen back. This is good for a number of reasons. When we're talking, quite often we're not fully conscious about what we're saying. So when you listen back,
you become more aware of your tendencies. You can check the grammatical structures that you're using. You notice when there might be moments that you slow down. If you're slowing down, you can ask yourself, why did I slow down? What did I lack? Am I lacking the grammar that I need to express that idea? Or was I lacking the vocabulary needed? So it also will highlight to you the areas that you might need to focus on. Another thing about listening to yourself is that you might hear yourself repeating the same vocabulary over and over again. And we don't always notice this when we're just talking. So when you start to see or hear rather what you're repeating, it highlights again to you where you need to broaden your vocabulary. So make a note of the things that you're repeating, make a note of areas that you slow down, and also think about ideas that you didn't express because you weren't able to. So you can still help yourself by listening back and becoming a lot more aware of your own speaking habits. ถ้าเกิดเรามัวแต่พูดอย่างเงี้ยเราจะไม่รู้ว่าแบบเหมือนเราขาดอะไรอาจจะแบบแกรมมาผิดหรือเปล่าหรือว่าเหมือนพูดแล้วแบบเหมือนประโยคมันไม่ดีหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คืออยากให้แบบเหมือนอัดแล้วก็มาเปิดฟังอีกทีนึงแล้วมานั่งวิเคราะห์แบบเราแบบว่าขาดตรงไหนอะไรเงี้ยค่ะสำหรับน้องๆคนไหนนะคะที่มีคำถามเรื่อง IELTS นะคะสามารถถามพี่แมงโก้เข้ามาได้แล้วก็เราเปิดสอน IELTS แล้วนะคะก็ต่อไปเนี่ยเราอาจจะมีแบบเวิร์กช็อปหรืออะไรนี้ก็อยากจะเชิญน้องๆทุกคนนะคะที่ดูวิดีโอนี้นะคะก็มาเข้าร่วมเวิร์กช็อปได้ค่ะวันนี้บ๊ายบายนะคะลาไปก่อนเจอกันใหม่เทปหน้าค่ะบ๊ายบาย